Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5 in der Ego-Perspektive. Und ja, wie ihr seht, ist keine Facecam rum. Ich bin immer noch in der gleichen Aufnahmesession wie schon in GTA San Andreas vorher. Und zwar ist relativ früh am Morgen, ich bin ziemlich zerstört noch ein bisschen und darum gibt es keine Facecam. Aber wir machen jetzt einfach weiter, wo wir das letzte Mal aufgehört haben. Und zwar haben wir ja letztes Mal Tracy vom Schiff abgeholt. Wir haben jetzt eine Mission beim Lester und noch eine Mission beim Franklin. Und ich würde sagen, wir machen mal Mission beim Lester sonst gerade. Wir schon da der Ding sind, der Michael. Und jetzt muss ich irgendwo ein Auto finden. Beziehungsweise muss ich alles für ein Sprinten, ernsthaft, für ein Auto. Ja, so wie es aussieht schon. Das sprinten wir halt eigentlich für. Was machen die? Hä, what the fuck? Habe ich noch nie gesehen. Aber der bewegt sich ja hure. Das ist ein schlechtes Motiv da, oder so eine Figur. Ein Schlägle. Haha, bam, bam! Tschu, und jetzt gehen wir mal rein. So. Er hat angefangen, es war Notwehr gewesen, he? Nur gerade an der Stelle erwähnt. So. Gut, also, da vorne ist eben ein Parkplatz. Da sagt man, ich schnell vorne, holen die vorne das Auto. Weil es halt nicht anders geht. Hä? Ja, nice, man hat das ist ein Mierwagen. Habe ich auch noch nie da gesehen, da, Mann. Was läuft? Oh, sorry. Das erste Mal, als ich Schmierauto klaue und kein... Ah, mal, jetzt habe ich Schmier bekommen. Ups. Ja, egal. Da ist noch einer gestanden, der etwas gelabert hat. Aber gehen wir sonst gerne mal später dorthin. What? Oh mein Gott, wo fliege ich da her? Schau, oh, schau, ich bin auf dem Ding oben gelandet jetzt. Oh, ich hab fast an die Stange zwischen den Beinen bekommen. What the fuck? Einfach mal weggeflogen, wie weiss ich was. So gut, ey. Bin ein bisschen zu weit links gefahren, habe ich gerade die Ecke mitgenommen dort. Come on, gib mir dein Auto! Ah, bitte bleib einfach stehen da vorne schnell. So. Lady, raus. Danke. So. Also. Dann fahren wir jetzt mal zum Lester. Versuchen wir es halt nochmal. Das mal hoffentlich ohne grossen Unfall. In der Ego-Perspektive Autofahren ist einfach hure krüppelig gemacht, sorry. Hey, schon wieder. Aha, den Geldtransporter, das mal. Okay, ja gut, den machen wir jetzt nicht. Wir gehen jetzt eben hier zum Lester, der ist schon gerade da. Und dann starten wir da diese Mission! Beziehungsweise da müssen wir eben dann Dings auskundschaften. Ah, ups, scheiße, stimmt, ja, ich muss ja einen Anzug anlegen, verdammt. Schon wieder vergessen, das letzte Mal, schon in der letzten Folge schon. Ah, Mann, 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 stimmt, habe ich voll vergessen. Ja, jetzt muss ich schon kurz... Oh, scheiße, jetzt muss ich echt wieder heimfahren. Come on, weißt du was, wir machen die Mission beim Franklin. Scheißt mir jetzt gerade an, dort wieder zurückgefahren mit dem Michael. Ich mache jetzt die Mission beim Franklin, in der Hoffnung, dass er dann nachher bei sich daheim spawnt und dass ich mich einfach schnell umziehen kann. So. Gut, also fetzen wir mit dem Franklin zu seiner Tante dort her. Oder beziehungsweise, es ist ja glaube ich auch sein Haus. Ich ja der Tante und ihm. Hey, darf doch nicht wahr sein. Hey, Alter, das Auto gerade aufgestellt. Oh Gott, ja nein, ist schon der zweite Tod heute. Ich bin einfach ein Profi im Fahren, man kann nicht anders sagen. Haben wir jetzt andere Kleider an? Wir haben doch vorher andere Kleider angehabt. The fuck? So, versuchen wir es halt auch nochmal. Das ist jetzt da, wo wir ja zu den Ballas müssen, dann, nein, nicht Giesserei, aber es ist irgendwie so eine komische Fabrik oder so, wo es dann ein riesiges Battle gibt. So, also. Dann würde ich mal sagen, springen wir zum Franklin führen. Zu dieser Mission und starten wir das Ganze. Well, hello. I don't want to know. Franklin! What the fuck? I mean, what the hell going on here? Wait a minute. Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house too. So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce, boy. Go. Go. With pleasure. Go. Goodness. And stay out of trouble. Yeah. Bitch, you ain't no more of a man than me. I hear that. Gangsta shit, nigga. Look who's bizarre. What's up, What's happening fool? with it, man? Oh, no. Show some respect here, nigga. The man they couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I missed you, dawg. Oh, you miss me, huh? Nah, I ain't missed you. Your ass could have stayed gone for good. So I fucked your girl, mugged your moms, and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha ha. You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than You, you. you been doing your time looking at sweet boy balls? Oh. Yeah, it's good to have confirmation. This funny fuck. Why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool, We man. from the same set, Stretch. Why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up. Hey. Yo, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga. I swear, man, you ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality? Alright, you keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit, you gonna get yours. Fuck you. Oh, I swear, man. Strizzettes, come on, man. Cool what the out. fuck, Chill, man. This motherfucker get on my goddamn nerves. The nigga get on my nerves too, man. But part of the nigga charm, man. F, come on, man. Let's just bust a move, man. You gonna drive or what, pimp? Drive where? Pick up this heat, nigga. Why? Business, nigga. Real business. Come on, y'all niggas act like girls. Shit. Not me, shit. Let's go to the gun store. So, also dann gehen wir zum Waffenladen jetzt. Und holen uns da die Waffen, die wir brauchen. Ein Schrotflinte ist ja das mit einer Lampe dran. Weiss ich noch von letztem Mal. So, da die Schrotflinte nehmen. Noch ein bisschen Munition. So, da la. Nein. Ja. Okay, so. Das automatische Speichern deaktivieren, sonst wird mein Spielstand überschrieben. Das möchte ich natürlich nicht. Und jetzt gehen wir in dem Fall zu dem komischen Warenhaus, irgendetwas. Sind alle drin? Gut. Recyclinganlage ist es, okay. Habe ich nicht mehr gewusst, dass es eine Recyclinganlage ist. Also, wir fahren mal dort hinten und starten dann die Mission. What's up, fool? What up with We got that shit, nigga. Where the paper at, nigga? I'm talking about buku bills. Lamar Davis. What's up, boy? Everything cool? Hold on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga. Oh, come on, dawg. nigga. You know real recognize real. D, my nigga, just got out crossing lines, did some time with some of your folks. Hey, look. This ain't about you, man. What? You know these niggas done Yo, what the fucked fuck up. this trick talking about, man? What's that? Yeah. Somebody See, creeping on they us? putting a nigga on TV, man, about some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dawg. This some Ballas bullshit. Nigga, that's some Man, bullshit. fuck. What's up with Hey, that we been ball? set up, nigga. This shit fucked up. You, nigga. Snake motherfucker. Shit. Oh, bitch ass Ballas. Alter, ey. Hure hart. So, also sind wir da mal uns doch ein bisschen durchbetteln, hä? Fucking G set us up. Zum Glück haben wir hier die Schrotflinte. Der geht das eigentlich relativ easy. I can see that. Cover me, homie. I'ma hit this. You going first next time, no fool. Alter, wie der Lamar weggeflogen ist, Mann. Hure hart. Oh, und gerade so mit dem Schuss. Ah, nein. Homie, let's do this. Enough with all that shit. We on our way. Never fucking learn. Man, clap these fools. Dem geben wir noch einfach eins so mit. Fuck you. Man, bullshit. So, gut, also das ist eigentlich. Da ist eigentlich nicht so schwer. Und jetzt fängt eben die ganze Hütte an zu brennen. You see that shit? It's on fire, man. Das ist ein bisschen das Problem. Go then. Oh, ich bin fast tot, hä? Aber da haben wir das Medipack aufgelesen. Trust you is the lesson I'm taking away from this shit. The roller's here. I ain't doing another bid, homies. There's the fire door. Hey, one time. Haben die Pilot verwütscht? Jetzt habe ich ihn verwütscht. So, jetzt müssen wir doch ein bisschen Gas geben da. Zum Glück weiss ich noch plus minus so durch. Let's keep going, man. We almost out. No, please. Das ist zu schnell gegangen. Und alle denn? You a sad Ja, gut. I wasn't here. I wasn't even in this state. Also wir fahren hier schnell ab in Alice River. So, sehr gut. Wow, shit. Alter. Any of them getting away and they mine. Und dann können wir da nämlich die Bullen noch schnell loswerden. This ain't got nothing to do with me, homie. Hoffentlich. Gerade sieht es aber nicht so aus. Keep them rollers off us. Ah, scheiße, wir sind ja da. Oh fuck. Oh fuck, das Auto. Oh fuck. Alter. Scheiße, fast das Auto versenkt, Mann. Das ist bitter. Ah, jetzt muss ich schon kurz zu dem von der Schmierwagen. Scheiße, das war einfach tiefer gewesen, habe ich nicht gedacht. So. Bitte einsteigen. Nothing righteous about this shit. Acting like big dogs. So, also, dann fahren wir jetzt auch mit dem Schmierwagen wieder andere versenkt haben. I wish I was in jail, not running with you. Komm mal rum da, so. Wow, shit, von wo kommst du wieder her? I ain't catching this. So, gut, aber jetzt sollten wir sie eigentlich verlieren da. Ist jetzt gerade weit und breit kein einziger Schmierwagen mehr. Man, stop driving all conspicuous and shit. Scheiße, und logisch kommt da gerade wieder jemand. Geht echt das? Kann ich mit dem Auto drinnen fahren? Man, where the rollers at? Come on, Mann, jetzt habe ich sie wieder bekommen. Hey, das ist doch so ein Witz manchmal. You lame ass Mark. Ach, jetzt gehen wir halt gleich in den Alice River, einfach da vorne. What you on, homie? You just picked me up on the side of the road. Hey, die Übersicht so an der Regelperspektive ist so zum Kotzen. Homie, you tripping. So, I'm getting low in the seat and they still on it. Wieso steht der einfach quer plötzlich dort, weißt du? Man, I don't get the cop mentality. So. Na moin. So. Oh. Ja gut, jetzt haben wir sie verloren, genau jetzt, wo wir da unten sind. Somewhere where we can get it in. Top! We going back to my crib, man, and you can walk. Easy, fool. Man, fuck. We going back to my crib, man, and you Hallo? Umkehren. Ich kann mich nicht kehren. Sind er aufs Dach? Alter! Me into back there. Alter, was ist das? Ja, ernsthaft? Shit, man, you the one popped his ass. I did the necessary. Yeah, thank you for that, dog. This Ich kann mich nur. on you, L. Ey, was das wieder ist. Echt, wieso passiert immer mehr so Zeug? Roll on us. If you started something with the ballers, shit, I don't care if you CGF for life, man. You done. Done. Ach Gott, easy, dann. Ja, dann laufen wir halt mal eine Runde, würde ich mal sagen. Lamar. Und da der, wie heißt der, der Stretch ist ja das, glaube ich. So, nehmen wir da das Auto halt. Ja, laufen gemütlich. Wir haben ja noch Ewigkeiten Zeit. So, jetzt zurück in die Ego-Perspektive wieder schalten. So, na, also das dritte Auto jetzt in der Mission, die wir brauchen. Hure krass, ey. Richtig Autoverschleiß gehabt. Good idea, man. Smart shit. Aargauer at its best. Wow, shit. So, Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men break it off. Shut the fuck up. Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day. Hell Nah, yeah. nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not get killed. He's a hook ass nigga, I told you. Nigga, go toss a salad, stretch mark ass bitch. Fucking buster. Gut, also haben wir die Mission bestanden. Doch noch selber gehabt. Missionszeit natürlich wahrscheinlich übertrieben lang. Mein Kopfschuss unversehen wäre wahrscheinlich gewesen, dass wir keinen Schaden genommen hätten, nehme ich mal an. Weiß es nicht. Aber ja, wir haben immer die Mission bestanden und dann würde ich mal sagen, dass wir in der nächsten Folge dann weitermachen mit dem Michael beim Lester. Wir müssen aber zwischen Anzug kaufen, ganz wichtig, oder Anzug wieder anlegen. Ja, und dann würde ich mal sagen, wär's das gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst würde ich mal sagen, sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Und ich sage oft, dann würde ich mal sagen, dann sehen wir uns einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut. Macht's gut, schönes Tag noch und ciao.